Assalamualaikum, saya Dr. Itna, saya dokter paru dari Palangkaraya. Bila ada kasus batuk darah, tidak boleh langsung memikirkan ini pasti TBC. Tidak, batuk darah bisa disebabkan oleh berbagai penyebab lainnya. Kalau penyebabnya TBC, sebenarnya itu lebih mudah karena mudah diobatin. Kemungkinan lain penyebab batuk darah bisa kanker loh, dan itu lebih susah ya, harapan membaiknya jauh lebih kecil. Dan ya, kita juga harus memikirkan, ada pasien saya yang cemas ke praktek datang, dok saya batuk darah dok. Ternyata setelah dievaluasi lebih lanjut, dia tidak batuk darah, tapi gusinya berdarah. Dan kemudian dia batuk-batuk kan, keluar, dipikir dia adalah batuk darah. Ada juga yang datang, dok saya batuk darah banyak dok. Ternyata setelah dievaluasi bukan batuk darah, tapi dia mimisan. Darahnya keluar dari belakang hidung. Jadi itu bukan batuk darah, tapi mimisan yang darahnya mengalir ke belakang, keluarnya lewat mulut, dikira batuk darah. Jadi kalau ada kasus batuk darah, secepatnya kontrol dan berobat ya. Untuk dievaluasi, yang penting dulu dievaluasi penyebabnya, kemudian secepatnya diobatin.